Жәлар реизара адепутатцәа зхәаԥшыз актәи азҵаара амедицинатә бгаԥса афонд 2024-тәи ашықәсазы абиуџьет ашьақәырӷәӷәара ауп. Уи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ишьақәҳарӷәӷәар ҳҭахуп хашәалала, алагала, 71 миллион 425 нызқь, нас, алагалара азыҳәан аныхрагьы 71 миллион 425 нызқь, нас ара ақьаадқәа рызегь ыҟоуп, агәаҭарақәа рызегь ҟаҵоуп, акомитет аҿы, нас, ҳалацәажәахьеит. Анаҩстәи азҵаарақәагьы афондқәа рбиуџьет ашьақәырӷәӷәара иазкын. Убас асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд 2024-тәи ашықәсазы ахашәалеи аныхтәи 197 миллиони 812 нызқь мааҭ шьақәырӷәӷәоуп. Аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны амҩатә фонд абиуџьетгьы, уи 130 миллион мааҭ артәоит. Амҩатә фонд еидыркыло аԥара, абри, нас, атранспортный налог ҳәа иҟоуп, даҽа аналогқәа еиқәыршәоу, иҵегьы ҳара ҳазхәыцроуп, убри акомитет аҿгьы ҳалацәажәеит, афонд илнахуа аԥара еизырҳатәуп, избан акәзар, афонд иахьа иамоу алшарақәа рыла ҳамҩақәа ишахәҭоу, ишақәнаго еиԥш, нас, реиҿкаара иалшаӡом. Убри инамаданы, нас, аҳәынҭқарратә биуџьет анҳадаҳкыло, алагалагьы ҟаҳҵоит, адепутатцәа шәадгылозар, хәҷык рылшарақәа ирыцаҳҵарц, убри апроект ыҟоуп, акомитет аҿгьы ҳара ҳалацәажәеит. Сгәы иаанагоит, нас, ҳаицхырааны, иара алагалақәа иҟарҵаз акомитет аҿы ҳазлацәажәоз иҵегьы алагалақәа иҟоу, абри афонд ашәахтәқәа илашәхо аизырҳара азыҳәан убригьы азакәан апроектқәа ара иҳамоуп, иааиуа ашықәс ҳазҭало, убригьы ҳахәаԥшратә аҭагылазаашьа ҟалоит. Аԥсны аҳауатә кодекс аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект адепутатцәа ирыдигалеит Жәлар Реизара аҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц. Урҭ руак излаҳәо ала, авиациа аспециалистцәа ихымԥадатәины аамҭа-аамҭала амедицинатә гәаҭарақәа ирхыслароуп, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рцәа иалоу-иаламу агәаҭарагьы уахь иналаҵаны. Азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аҳасабеилыргаратә шәҟәҭагаларазы Аԥсны азакәан ԥсахын, иара инақәыршәаны аҳасабеилыргараҿы аелектронтә хархәагақәа алагалахоит, уи афинанстә хылаԥшра аҟаҵара аус армариоит. Азакәанԥҵаҩцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит атәанчаратә фонд ҳазҭало ашықәсазтәи абиуџьет. Иарбоуп алагалақәа рҿы миллиардки 565 миллиони 726 нызқь, аҭагалараҿгьы, алагалараҿгьы, аныхраҿгьы миллиардки 565 миллион 726 нызқь рыла. Афонд, нас, аусура, аусушьа, ҳаԥыхьа, алагалақәа иҟаҵоу ара асоциалтә комитет иҳаднагалоит иҵегьы азакәан апроектқәа, иҟоуп акатегориа, атәанчахәцәа ркатегориақәа хәҷык иахацҵатәу, иахьа уи азҵаарақәа ҟамлаӡеит, аха ҳара ибзианы еилаҳкаауеит абиуџьет комитет алахәылацәа, нас, ҳагьалацәажәон, хәҷык алшарақәа, атәанчахә фонд хәҷык алшарақәа иацҵатәуп аҳәынҭқарратә биуџьет азыҳәан абри акатегориақәа хәҷык ирыцло, нас, ртәанчахәратә ԥара ирзацло, шәарҭ шәымч ақәымхаргьы ҟалоит, ҳарҭ излаҳалшо ала, нас ҳазҭало ашықәс аҿы иҵегьы еилырганы инҳадҳкылогьы аамышьҭахь убарҭ азакәанқәа иаҳԥхьаӡап заҟа зымхо, шәара заҟа шәзыҟаҵо, ҳара иҳамчу, нас ҳаилацәажәаны ишьақәҳарӷәӷәап уи аныхра азыҳәан. Адепутатцәа убасгьы аамҭала Аԥсны аҟазааразы, мамзаргьы атәылауаҩра амамзааразы ашәҟәы зыҽҭазгало 200 мааҭ ршәаларц азҵаара рыбжьы арҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.